La maison de Aya. منزل آية. Je m'appelle Aya. J'habite le quartier Amsou. Ma maison se trouve منزلي se trouve يوجد en face du magasin. مقابل magasin. À côté بجانب de boulangerie. مخبزة. Près de la mosquée. قريب من المسجد. Et loin de la pharmacie. وبعيد من الصيدلية. Mon quartier est beau et propre. حيي جميل ونظيف. Compréhension de l'écrit. Quel est le titre de texte? ما هو عنوان النص؟ Le titre de texte, c'est La maison de Aya. منزل آية. Réponds par vrai ou faux. أجب بصحيح أو خطأ. آية habite le quartier Amso. صحيح vrai. Sa maison en face de boulangerie. Faux. Sa maison en face de magasin, pas de boulangerie. إذا faux. Relève du texte. استخرج من النص un nom propre. نكتبو آية. Un nom commun. عندنا boulangerie, la mosquée, la pharmacie. نستخرجو un mot de localisation. عندنا à côté de, près de, loin de, en face de. Deux homophones. نبحثو عندنا A avec accent وعندنا A avec accent، عندنا I هذيك و I تاع الربط. إذن deux homophones حنا نستخرجو et هذا et تاع ال verbe être و et تاع واو العطف. نكمل. Complète au présent de l'indicatif. Je suis heureux. راح نصرفو في ال verbe être. Elle est heureuse. هي سعيدة فرحة. Je suis heureux معناها elle est EST. عندنا classe les mots dans le tableau. قالك j'entends S j'entends Z. كي نسمعو S نحطوها هنا وكي نحطو Z dessin نديروها في S. Maison نحطوها في Z لأنه ال S محصورة بين deux voyelles ننطقوها Z. ستاد لأنه ال S في البداية j'entends S نحطوها في ال S. Pharmacie نحطوها في خانة ال S لأنه سمعنا ال S. ننتقل للتمرين السادس. Complète le texte par jardin, pharmacie, école, mosquée. نكتب عندنا هنا رسم يوضح. Ma maison se trouve منزلي يوجد en face de مقابل. لاحظوا في الصورة المنزل مقابل للمسجد la mosquée نكتبوا la mosquée. À côté de la بجانب pharmacie. لاحظوا pharmacie la pharmacie. Près de l'école. L'école هي l'apostrophe وهو صح قريب من المدرسة. Et loin de بعيد وبعيد عن jardin. Du jardin. ها هي ال jardin هنايا. كان هذا اختبار في مادة الفرنسية، هو اختبار مهم.